kagosibia bantu gitasigite ibupe sana chinda nji arengo chia maguru mpaka chikuri mpaka magoko ekero okogendekerano koiko manyana kyokubanga chintobo goika chirigigwe omitere chinde chu uyu chinde chumba kobe bijara kino matende ko chikori bija sana magoro nabo ko enda buna penga dance amagoro nabo na ocha chageli mwagenda rende lakini bantu mbarenge koligere limona mangana nakyo bweboyeti na bweboyeti gumate na bako genda uswati abange muswati na bako kwanja kabisa aibono trese tibuno ogende kerrano na endo mate yagara no ko ariko beka bakari brava sangu moto bale ko beka byego waba terango le kori wote bana birinda nyakundi yagundia te bana to wasa ko bojumbwe ngoja buimo wese como urumo subadire bono yole kuchikonyoma na bale ko tobauti obeka chiangalende imumo na mubeka chimbenu lakini ero president moko bakai na ende na moko bana mubegete gatibya kabisa lakini mutaraika mochi muri batebu na squeeze na karibu abagene karibu so anyomba muri gosoa disiko ero siririkare bono disiko maete disiko nasa atabwate bunyasi bwata amaraba abusiriya kabisa bono disco serierete na imogete igore kyara lisikirire mirere kana inse so bunyansi boli ucia imogete bono no mugoja mwate kutene na gari mugote nali ase imogete igore asa imogete igore morasa mutajeri kuri abane rimeni rirosiri abaswati bono bamanya gocha abakisangi bo muswati oyo bono gocha kuri erwo boko gocha kororwa bacha gabe banga baligereri umaite naende osegoja buna saa 5 ikaya mugaso chinda chonye chi abande mbali ga umule na baro balire chinde kere batachide chinda jibwate bad manners amaskani ya mabesana na ujikonye kurteme emege mechere dibi kurta gocha maguru chego bono amaguru na bako bagwaiti abando abaswadi bali bache inspection bacha baligereri barolire ndo tingire kabisa nere mwenye negore baligereri bamuligereri amaguru bakorame megeteri kunya usiaro kagoje igoro bate umuswati umusawo inomya diolio biswati biribyacha nande buri kogende ni nyimbo enyimbo boiko ate nyimbo mubate te chinyimbo gabona mutenene mwagenda rende bamanya gocha baba ura chinyimbo baba gori chinyimbe chino omusaire nabwate kangu bakaye bunaka nagati mokaye itimo bnelio no bwate go no muswati ojo bwata kangu bakukao bagenda bagi nyumba yo kwero ero na sitting room nero wikaransa nkoro taliyo ko ende bweru te uchi abuno wikaransa ndonsi ero ko pime kero ko keria kona kwa mnyogege na kigarekia tari ko rabiya ko jimari mwabe kwero ero rogoro no ko be gero go so nyumba ko be no rogoro mwabangoro mwabe kwa mwekara ekaransi ugabo troji muswati olinara muntu omonyerero na nesikani na nero itabasa kubwata limuralinde yakwe iboko jigabu ndari rero ndogorenge bayaka kana nero kunatabia baswa ekero mwanje rwo so anyumba igenyange yungo chikobere
onye muswati okwangire gosogen kiruga abo bagengi mbare ngo ya abu tiga nimba met na yo onchirane igo mo baswati bali bonse baro jane byabuso batwete emete memwamu semetande baze ko abusarisi kuri rifumbi bakuba uterera kabisa abono babangire One nyome ite gochiko. Mwachire muri kuragera no na mache mu kunywa. Ngo mwaseri. Ole babangire te mugate nini gora. Muri gutaja ubumu abusko. Naenda bandi mbali bare ngororo mwete tubwata abantu kitamanyanda mbe sana. Na bago cyane oroteru roichira matoke. Ba maiko baboria musfati ya mago cha baborina. Mukali nagibu kwa yereka gocha gambura mambi mwari gocha ngi moko mnyogera gocha ga to kabaganyite mambi nimwe ikire rero igonaki yani umumuru uyu no ndango kiyo akabwate gaterire nyumba nakimu kwa yereka ari pero amangana bateruna wate byo bogibi amatoka yatwale kwere chiro dusi moriga muchiere mogoto ajiririga bona wi mugenire moba abantu babwate nkoro matemba ego baba pimete ine test onyore omuna bwate tembaga eriengeri unko goseye ngiri gose no watembe chikasongo digire bono na ere mo wanza kurwana ingi gutunga ine robo tolete rero kwa tolete roboso Akili tukondiri mu abana. nari eriyo wono nyumura abanta babiba bwate chinkoro chimbe nabo mo kweminja mo mogende lakini mo chiasara lakini mo baba ngaini abuno chi diplomat chitakire buna sa George bochaka kwaito no baba ka kitwabere twarura tambe umusubati yere ntumwanje twatebe tibuno umusubati erabera umusubati umuyaga ki umujyo no umuya na ende ryori to kurara turi kogenda Ndiri tukeligera. Erikire mambi ikire gana utokorana no ene metimo ino gali to ikire inde bamari korana abantaba nabakoremereri mayako kora bote buna kubagena tuwarenge okogena nogo maroko bapima Wareko barenga. Okubarenga mwetira mwagenda nyumba muswatire ngo nero siri karosiri mahali bya mwebangirega abumwarari simuirwa karyonya yani mwarusi wekegeri tari muboja mwezi gori uchinyumba ekinekerana bonekerana iki mwikaransa nyumba endagira ngochere endagira entangani umugusiya manyete ekoegwa ero wasoere nyumba y'omuntu na macho kunyu lakini onye mwinyarite sorry omoko egwa akarongori musibe ngori ngochere gau nebisanda bya mwaegwe bono musibati oyo onye bwanjiro mu muroyo igagocha torojira bano mu murara data mu manyiti ningo igagocha nendo ngori negesanda abekeru unse unabaganda amwereria asibe nera asibe rojo wanja ni wansira bona omurabu akiri pote teba no be gesangi werunanya gosibi gurongori wa ai bamanyana baragira bakora Ole bakumanyana abanzi no bareba. Bono atua kwa ngurabiri kubale Ono tutaraska uchimo. Like mendengwanda yimo sibati ose munyaruka oyo wangu oyo na bako base. Like bono echance ngomu muroyo chatago kida mu sibati because mbararona ndero baronire nakiyo cia. Ona bakuragira ngoragaragire agende tairana process ya kabere taji kubwati mega ye. Taji kubwati
Emeyege yende na whatever. Ekiara ibo muranyoma na murakora kende. Na bakogenda aremerret kabisa. Aremerret kabisa. Gusa abandi na bago jaga abu kore diri bako bekeru mutiani kidogo beminje bagende uchiari. Bagende bakora manganayu tebena abiyaye. Wana dira ne bahamanyinire. Wana dira ne ali storing. Abana wabere bamanyane basibara nire ngori banyakota barandi bona bugwanjari wangiye. Bwanjari murani. No obote buraso ere bwanjari buraso bado. Bone kero bakorire yo barageri gubya kabisa no ari abamanyire trotise na ngina mbamanyite ne nyombeye nabo to kumunyomerwa. Asenare watebana aba kusimba bwate chingiti chiri bayirogete kere nyumba yo mu busi kere grand ne bwate nyomberi bechegereti bono intu totebena intu n'abantu bosweta bachukoro bosweta abana bosweta bachukoro oibabe abantu banyaboko mukungu kabera omugusi engiti toirogete tosigete kabisa ya konyete tugaja koba moyo nengoge bono li introduction twatebete na intwe osweto ngoge osweta mu murominto ezo osweta nengoge ngoge mu murominto intwe osweto ngoge muntu nde oraite ngoge tacha minto anyuma aje usaku na megesako kinegesako au mamia ama yani umutiani oyu wetire troja engwanya goitango bona bogocha nengoge ejo engoge nkare yabete mu murominto lakini chingoge ne chinyinge tingoge neti nyingi na hora nyore ngwite to muntu enyumba yino nyitete muntu inyumba yino igeko ebwate chibali mu chinyingi enyumba yino igebwata abantu abora abange batabumbali go bocha lakini umutiani uyu no bege tudirisikani okaera bono abamura bachire barorero muswati ororero mumura bachire bone kero bachire oikabaire oroboti weke serikali enyore serikali yo mumura enyore na alisto agenda tata alindu wangiti mwakori era no muyapi lakini amate yaye iko yachite gatorusie ndagira muno goze yachite gatochori tigaye yamate te yali umwako yote urakini mono kiwachi kirunaye kegeni wata bantu bari bauchibwe kegeni kwagenda sikunyuma kwadecho bahete biara gujima kwaruka ne koira ne robo ki baro obona ga bandi kiretiga ene tuko badabitiga manganayi bano onyore businu umuntu chire obanyore na nayo kunyuma na ndo kare kwero kiecho ndagere wanza kabisa Orojo bako gumbo chobo kozina abanyene bakumira ona amangana iyo amangana ira na pak baonya amangana report card kirengia oyurene na bago agocha gutuma amangana abu kwa prepare ekiage torojingo a prepare wikeri ntwatebe ekiage goikageichore inyoro bichire wanjeirwe chiombe ngwaka nchiarenge owaka utaramuira wika chiombe chigende siso biara bono tari ayo gwakana iso na abaisomoke abo bakuru kwankos asikirusi abaisomoke n'abaiso nahende barabatindi sana kubwaiso oiko basika abaisomoke obasi kiki andege ikomi
isoko mosika ikomi se ikomi bos ke kianda iso mosika ikomi se ikomi kwarigirie ebing'ombe gochia baisomoke kwachire kwagurenze kwa motebire ba minto datamoke ngonyomandi akoira kamori ndokoire ki oire iso wane chiombe chichora bweti tumama ng'ana gochise korera yaye ise omoiseke motebi korera ba minto utagochorora ebimori ebianchandrega utagocha orore goso ntokora mang'ana inyangi y'omwana oito stage eyu igekorokwa emano twarurekererano bono twachire emano naria abagaka bakorwa rina nomoswati nabwata abaisomo okomana chiombe okomana abande mbare bagoteba sachari taisachari sachari nero omukware gochi rusise chinde taichionsi kware koira kwa mane chinde chiasuka gochaga chiama ya kogenda emano nero bono ekorukwa na certificate yenyomo ikwo mogakoria chira na bamura bamwe abakisangi bae basani bae bachirega mbali gosoa nyumba batarakora na emano endagera na mokorosi kabisa onye moko iwana na ende monyeri mweka paso ageti boro kichombe na chiechi barigereri bateba kare ye chiarenge chombo korugose na 56 70 30 ono bacha barigereri chombe 30 bachibeka uchikando gabo kero muntu namanyete bona yani bagochimana baranga echina totagete igo bechora boka tari ndunde agego konyorende yonsi libugate kana ero kuirenga kale konyomere mpesa hata yeye ngo bugate agere kumeta kesi nimekuwa matame itari nyomo wakora na togendrete kwirane kegusi ento jitoba uraba kungwa bumunyome tumugate nabakungu mu abayenje mubwate jina abduction nago tebi mu abducted abana bande mukagenda mukagorera iso musi mpesa mugate bana unyomo anyomira itari nyomo bone kero ba separate chiombe ba muigwana nire na chiombe tutagitega 35 chiombe na no manyete na chiombe chiko nyome ruinga kiyu ichinga naiga bono dogocha kuibeka inse no tate kunyomo muswati ubanda onyeto tochibwati chabe kwa bacha bamana ine nkare karake gareria kabere ekero twabwata umugambi oyo ngorasi muri kuwa na Kirera Chief Kirera Sakaria Ngwenyi nere uroche na abamura basumbukire mono kabisa chiombe chiare kurwe chinyinga abandi bono bagenda bachikorera chiebererania bantu bagenda free banyomerari deni konyorana nyoko kuruta kanetu ng'ombe takaneretu ana bono nje ngonyoma manyita akaneretwe nje ngotebana mburanyo maokuruta nyagoru ng'ombe nje ngonyoma iyo mwaigwana mwakora mangana bono Kirera naro tetirichi kuna chiombe chiare chibwenete ko chabeire chinyinge ne chinguru cy'umugusi cyakere agetiri chiko na karekera abagambi bari go ikaransamo ase bago chiko rwero hukumu oyine yaro ure gosoma hukumu abagambi bonse bagusi bagache getunu kiamanga egetunu kiamanga no Kirera ari kugambira ekinegi ya Kirera agetiri chiko na bono chiombe chirarwe gwe chinyinge kabisa ne chiombe isanemo ne eri yegesicho chiombe isano nemo eri yegesicho egesicho eri yegesicho ne eri yegochikoro nyenywa
ekero enyangi ego chigokorwa enyangi umate enyoma ejitari nyangi ejine enyoma togendred erige konyenyu liyondire ligocha gutigara liye erikorukwa liyo liegesicho lisakwa liriye ng'ombe likonugu kabisa ndoche togando gochiabuti tigantigera aba barigerete ndaraba irango yokototegerera eria nero yarenge rasma goikegende echi koberie gesicho lisankweli gochiabu tobatego chime bono ekera bagaka aba barure sobo muiseke taracha banjira nde chiombe chia suki chia maniru banjira nde chiombe chisane mone eri yegesicho nabora nyore chisane nemo nchiyo banjira nde batebire ya ichirorero chiombe twatenye echinde echo ntochito tochirigina lakini eri yaro ikebo ne chimboli kwekachibo chimboli sato chimboli ejisato na chichigocha kore ceremony getenero ekero nyoko biara gocha ekero bagocha komanya gose mumuro itoganyu au muswati itoganyu muswati onde ekero bagocha wakera isena ngina mbiamono so korosi obokinu mumurali bam chimboli goigachiare kobeisa isato chiagenda rende na chigo cha koredo bokima mumuratara nyuma chiombe chiagenda rende chiachire bono omumurano ara sanga ete wa mintu gobono na nyumira bama ya chiombe chiachire chiachire bama ya gocha koligiri ituko bagochikuyo muiseke batu mama ngana na toche bagenda baragera bya kabisa igaro baragera bya kabisa bakolte kabisa bamaya wesenda umuswati ocha igobono na tota bana bono umuswati onyomirwe ocha naende tari akunyomwa ifivi oikakobwe akobwe rasmi tuabwate umoisi bwebiranya ndo abate china 9 ako kobune president lakini ndo abate gari brenda somo tumuko ki abana como kobambara bi kurwa somo iske ambare bare kumoreta kurwa somo iske bano brava muraba chire ndi bali bachite bakarora ekerorano bona ina bawo chikuirende muri akali ali bawo chikuyo mwenjeri wo mumroyi ali bawo chikomuyi kurusobo Biamono omo nyagetumenya kundite tora rasa somo tumuko sinini ende to kwirana to chakirega monjo murigeri muendete ko bago gotegerera ina Soko TV asege koro yeito karari tokore to kurigeria ekerano ekero gyo konyoma kyo mogusi wabokiro wanjani wabokiro wanjani wabokiro wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokiro wanjani wabokiro Eye Soko TV Uboroso bw'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bw'umugusi nigo bwale gosirwa n'obolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikyage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi
somorobelio wikiage kyomogusi nobe gokumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire wanjani wabokire ndiye mwana mwanjo muri nyane karibu sana imeyo muri bwe koro yeito ariye karanye matara na mutimo ketwacha twarigereria mangana yoko mana chiombe chiamanirwe bono nenga kiyumo yegabo chikumuyo Sibati ndete umanyage tumbo tueresera nga kiyumo yego urenge buku muibono Sibati biamono weikiraiga na twerera Sibati tarata chasobomo umumura Sibati nsobakare bakorire serikali yakorire certificate ya rurwe bono umusaye wetira matemu neteta matemu family nkomente kanere bono rende Sibati uyu rende wakaneru tiombe chiachiri na kiakuoyu osenga yale kare enyomo njarengera isigo kiara gocha konyoro mumwenjeri tari kasi yarenge noko genda parurabu wasumu muntu myoka gocha nyumba gabu gosomo ibori eraga roje nyaboke mambi mbisieri no barega no Sibati mbako mungena abangena ende bato cyandete kabisa umungena arojo mwando bande igoro yondo chire sega matabu rero yonde mambi yonde gende kinkiarengego ikiara bamurambare goika Sibati yange na Sibati mbare kugenda mu cyonde na nkoye kubakare bono cyombe cyakire na cyo Sibati yorende na kiagocha abamura ego bare ko tomama ngana bado guys kani umatenere umuntu bwengenje sana esikani olie mbachi etali bona bobisimbu arengo una rero konyora Sibati rine kwa boli oyo ningo no yumuka mukaya ndia nyuma ndiachete bamura bari kubeka namo litukoria bekwa bagochikuria Sibati rende umumroyo obatayare origia abantu bokano ngori gwarenge abamuramba arengororo bari kuri bari ba abakongo kabisa barachi kubeka enyameni gabo chigosori inchire chiari go chigokorwa bagenda maragoba batenga mpaka mambye abamura kurusobo mumura bagenda ro eriye itwachi ndageraga buchiarosigwa amarunaro amaruma ete nero ngoli yarenge lakini amarua n'abantu bari bakongire bagochikonyu tari bamuraba abana bakonyero ngoli lakini kibara ayo n'abangina umongina nero reko wege obegero makego ogenda nege sando basibi ucyabo lakini abantu bari kunywa marua n'abagaga bagenda etengo bukano bwabu bwigwa emeino yabe kugabu botuko mondo tayokorara bando batenga kabisa batenga bona abwe barasomo sobo Sibati okay tidima mbikibwa kire gate na bagotebu na bono karaso kabona to abuze nyumba na barabumba roje bagenda ukimate para mata ari
Mwadiri. Barosia kandagira bia. Bacha. Nombo spati oyo goika kembwe. Nababo tamagende naende mo jiborara. Bono nababikire police mark. Nababikire sagochia. No muswati umurarabu nabapimire. Aya bacha barosi byarigani bya kabisa bamanya jarende abana mbaro banenge bareko abakibo to kubaruka abakibolere abana abake barende to munyanyangi bono nabu best meat best gazi mwana ebyo korre nyangi squeeze bato iveretere bako match bale batare ranchinet bono mbare ngorro abakibolere twabwate no muisi bwebiranya twabwate muisi bwechintere abamurarende bimwana lakini byakongere bimayete kendred haya no bale bono umuswati bakoresere lakini abane nabale botabanje tini koenda tini kogenda umuswati tini koenda bona bayibole nabo bakwebacha kuchirocha mate bagende uchiangoraigo baba eri bakamwetweke musigo ino mogende bona kero makira bana bayibole bakabacha batige because maragire chombe bayirire baba tiye yabo bona ligororia ino munyene gore na bakorera onye kare umugusu wake onye tegere tubia na bakorera umuswati mukungu ngangire akini aba muraba kwarete pe weka kware koreta aba murabachi pechi nguru tari iga ekiara mangana korusobo mpaka goika seno kokori kumwarenge mara kuenera nde gari teyo na amagoro mogochi abantu bara abakongo anya wajite konyo magoro nyacheki na ayego karo mogirango goru kyabo nyoru na erorere etale lakini ndende abagirango nabo bari konyo magoro seino mbaga bakaru kuchingerero yani chingereru ichi yare kwerera okwerera oko tali na batindi bare na chingereru cyabo girango pape kora toki bare mbaze kasana ebigori ebibya ino chingereru n'abantu bare gufumire abagenda long distance omugaso bayitamba kaberera omugaso kugusamba lakini okogenda lakini abande chikrani chinde cyagusinto bwati chingereru yara chingereru ekire ekona ya rekuru chinsa gichinde cyagusi bona abagirango bakarukuwa chingereru abare kwerekina ugembo korwa ikonge bagenda namaguru so chingereru bono muhachire muswati kwangire tini koenda bayibuli balpimire na mutwakale diko beba changora gaba batebura ogende uchimugite yo kirega itingetense bate bani ngoraigo ba bebacha muswati atebu ya togende obwatu okobokora naende abagukuruma diritari kosori yaringe bona mamurayo nyekwale ta mamurata isaini ebichi aboba akobwaka gosinoro mbwatera nani ngoma ndo soba ange sesere sobo koje mwabwata gabu mwatomali di murali bambo gabu murabona rafiki yangu mrefu mwagenda muramwenda uchiabu abogori ebintu byae mwagenda onya korobera gojinja bono nchira gakubekwa atare abantu nabange bari kurwa omuisi bwebiranya nabwate biranya nahe no muisia useseniri ebiranya ebitali biranya ogo tukurwa ndonsiga oroku muisi bwebiranya owasimuliri kisokoro chito na chichire ime yao bono muisi bwebiranya no muntu bwengenje
chorenge naro yondo mwiswe chintere no mwiswe ebirende nerito bombure bwate amura umire mansa munjira abo seke bengi moko geita oyo gwe chintere no yo gwe chibese chintere nebintu biri bagotengo gwe una kiriri bintu biri bikobwe na chintere ana chikorosi getingo regetinge na kerosi china chintere bono musi obwe biranya nero gutangana inyangi umuswati gokobo umuswati na bakogenda arose karosire inyangi gutena gabo endo ndete yokunye cross egotenabo bonero nge police ka eri na iri tangene na ndi bona egararosire na bakubwate ibuko biri otwangu umuswati yumo ngese boko omwachi intere umuswati uri na bako omwachi intere nero renge around ko chabo mukungo yumuri yakari no yendiria inene tenero ko mobuto libya sana abona injira bale kwenda bagenda paka bayikaka inkarendo toru enkondo ngina byara omukaribisa na enkondo bono nkonyero role ne kirandi gete ekirandi bona garale go chega abeki aimogiti kirandi wegabo goli enkondo na bande igari gocha tabugole tinkondo mbaka chikokorerwe nyangi enkonde manye gochikocha part 1 phase 1 ye etorigeria magana nyangi etorigeria nyomba kiyo muguzia kwenda konyoma ebyo sinde etorigeria umara mwako biro muswati mbaka sino ochire talo okari bisiru ochire ngina korono are chonjo gabo bono ekeraso iro mochi mbarago ikagende seiga tali mwangina biara uchikorara aganda saigeri yo mumuroyo ekera ikiro muchiga ngina koro igagotwe ebitebike gabingana ibitekianda obekagabu riacha obisiba biyega obisiba ne ligoma biyega ogenda gabu omukaribisa mutwera amate mochokoro yungina koro taingina biara nde mochokoro karibu muchiga karibu sarare kini egesaku lakini ebite birimi bwate sababu esababu ne erina oikaba leru gosena gose na chalero emetinyi kianda apimerebi ebite na wakonyorana muswati ujirega kina chiete butuko akagenda asegete agacha no bolito bone bite birieto okobara goika bibaru ngina kororende oyoro rebite bina bakora rebite birende ogendo bibisa bali batege irita ko manyenkyo mungno yu gata mungno ne moroki bite biya bwate abugoreti bintu kiteka byoboroki tari boroki ebino skuru yeito sabai yeito oyenda omumurochire lakini yakobire n'abamura bari barenga nane gose 10 no baragira naindi bya sana bamubeka seiga butukwekera boikire sambiri ga bamubeka seiga nainde mbali kuruseiga abusiku no bakirete ekyaro muswati uri nabakoyimuka ngora atame agenda bono tanaleti ebintu ebimonalete monalete ebintu bano bali bandigerweti abagaka n'abangira bandigerweti bamaeta abana babo banalete ebintu ebyo bakamwaikiremo kale ko babita kisindani namba abasoki naye n'omulisi omonene bw'ekanisa baminto babetenyeruka yawo natekoletera obulito igo mumanyite mbamanyite ebintu ebi lakini egekoro bintu ebi mbyamanyire musubati otanya gukora kindi tanya gukora bintu ebyo omwekungi ngina koro oba agasero kitakarabuke ngondi atangane tibulira begetenero mo nero egitamba edufe blanket ya nero tower ya wibekira burende ndoje tomanye gosino karabu
ose no mwekungi kwale tomani basa aba muraba bono nanda bagotegerera kurusikoga bategerete na kalendu abwate obutomani ndwabwate bindebe mo squeeze kirase na kero mwana arengereti na kya kunyoma kanyaruka kagwete kwarara kwa nyomire kwa kebereri kwa nyoma litukelimu wakora karenkia lengeigo no bwanja ni umbu arengo na baby marieta ngayo ja wikero mwana obando kumuruka baby I love you binde arengo bono yo ikire igare fresh na ino mumura igore fresh lakini bono engo bundi subarenge enchirengi ya kabisa na bako gotega uchimurara koja kugenda gari kuru tari raisi tari buma tora ibu kogote ayete ikuru koja kugenda ari mbabundi se tudiri bachite bware diri baramete mbabundi se tunakyokora naenda bogotingwa inspector atebeti ni wakasaruti otingire abasubati babundisi rero mo koenda murara buna moko nyubune soda ya Fanta ogotingwa ogo ikaikuru saruti teyo agiora koro kwengenda tere bakare kwengenda lakini kale abasubati ngo bundisi barenge na kibako ko bago kuncha na kibako kora na kibako kundeka maguru korekania maguru na kibako rosia kusudi bago cyane togo soa haya ono aba murana barumba bundise twe na ora ikari kuru onyore na wakunde kiru bono yokire ngote ukware ngikware kuri ingikiare koba ekero inspector dare wakasaruti ngikiaba bora bamura no bariska batayete kuruguna esaruti yakiru esaruti yakiru saruti trako nini nabo bari koja bacha babwato muswati ulionye gakonya kurwana gatatageti enyangi yaito ekorurende siginature yakwe nabagocha bamubwata amaguru namagoko no mutwe baterio mumura koregasi yao naende mbabwate tamabuna bono uranyora urachi kubwata onyora akamura naende kare gucheruka guchibwechi gebusine kia bonde kare ya koriru amangana siginature ya bekiru kere umuntu manyire siginature ya bekiru bono mambiero ngoli gwikero siwe nyoko kura koretere rungoli ache angeri gochia mwa nyoko mujiko nywero ngoli gabu aganto kali agatauro kali kabe getwa ukabugoliwe onye tuete timax yabu aboko nyako cha yuga abumwe to wesikwa to koraki to wesikwa so goika kware ko bumwe kungi omanye wesikwa aya esegi ansira onye kware ngo mwe kungi bono naboko yabuchinyota isatoiga chinyota gabu osikire mungine ntingana yomuchi tuaretire ntingana bono kero mwakorirende ewiki eyo kamburi akanyama gatacha kamburi kariya gatangani gakorukwa akaroti ekeroti mangana abaswati batacha kurusobo bajirega onye wakunde getobe kabisa umusawo sinyuruko swa musigari inspector dali wakasaruti watebuna tingora lende na kyoko baya onye ko umuswati sogete so mumura uleri cherego so obwate kasoro frani nabo bali bakoleto bokima boli no bokima obwo banda bumbali kuli bamura bumba abamura kwa mura bakolete reno mumro okolete rwache kulia
obokimo bwo no obokimo bwa kabere na bwagocha kuri obutangani n'abayiboli bakuri n'abakisangi babo bwacha korota ose mwese ko mwabona akiyacha banyorire nabe abakogu nabo kuba ingencho gite nabo Chigamba jira ni ubona divorce nyarenge ni busi ntwabwate divorce mona go gonya kwemenya bono negotiation wikekoro kolera goika bagambe na kiukwira ni chombo onye chiarenge chia mutangi one na njira aretire muswati one na nyomire ngai chigo chirusi so goika mugambe muigwane egara mwagambire muigwana netero mumura nabwata abakisangi bae projikare nsori nchiarenge muchime saba abakisangi nabako gamba batebana na jite kugenda gose gotego moeto kabugori egende kiano kagenda na kerokyo kono limurana wali koligwa bu ditosikaine tebi na tata no manye tayo bubisi bwane mbura nere kono mumuro yina moko bako gamba kidiri akini gesako arobe omochi abantu bamenyete omukungu nanyo mire lakini abakungu maetembaya menu yabasadiri mukungu nabako endate gete mwange to mukungu ndega lero nyagito kale korosi omuchi amangana ama yakosara yamanya kana grass mukungu bagate bakungu mbaya ko menu yabasadiri musaja tale ko endate bobisi ubu okonyo lakini onyaka amangana abira amayano omuntu no muyale bokima bwa kabere mboche boirane emboli eri yarwetu chimboli chiri 3 eya gatatu nera abantu batamanyiti na ndo bagotoira asara bakoira bamura baita asara sana ngo ibore na umwana oiboru ndoje togenda gukwani umwana bangena bacha ndo maete be expected babekirwe bitamba baboji gutarimo barageri kabisa bagule kuchianga bajira kwa roho mwanga pure kabisa ebabonete kucha ni nyama yembuli ya gatatu baro siubu kime biya kabisa obuna bogo cha kuliyegwa ekero bago cha kororo omwana tari bago siko rena nechi soda bakoreta na ina bago cha kuli ekerero ari bajizora bayero nechi kesi cyabo bakorete mbuli eri nero togo cha kuli lakini no manyeterende kerero bacha ndo mumura ogenda fulisa obole bitambao babekera bagenda botiga amangana ayu tari maya so bacha rende ya kabere abayibolirende bamanyano mumurojo obonaro ekero bukima bwa kabere bwakire onye muraira bukima bwa kabere sauri senu abamurango tebi abasae bali banyomete tebi omwenjeriyo naki obokimanta gitekoria emboli eri yachiete ya kabere onye wakanete chiombe oiko dimandi onye riyo ligo kalirichere kirei onye tokali go function bokima bwacha bantu baserekea omwana oiborwa umwana nacha kwanigwe ende nguma etoko kumwasi modritanga ni ukomwelieta ngina koro nero komwelieta talero konyora ngomo igori nero go deciding aninje go mweliete ya ngina koro umwana oyure ngina umumura na bago ikaransa na isekoro bagambe isekoro bono ni isomumura bagambe batebo umwana oyo tigatomoroke onsongo gose tigatomoroke mugaka bateba sawa bagenda basimuri umwana oja kororwa abari barete indagara omuchi oyirende ogendra omusia gotebana omumuro kuna miregesaku okay tora tigera bako bibiro bigendete ko bagiye otumyo kinje twendera nande wiki ego chicha
korigereria mangana yo aso imanene mono asa mangana yo bokuma akiumo gusi nyomba kia bwente ko nyomba no muyego yumo gima kibono to kororigeria sekama nkiora tebi umwanju murigeri uri korigeri kuruga risko oyibone go tari kubwatie ke busie ke ga bande bono nyomba cia bone ga no jenga chire bone onye koro mugusi goikore korogoto manyena ai no mugusi ningu goso mugusi ninki onye koro mugusi lakini wewe koro musombo gosomo moiberania sawa tako ba mugusi lakini bali banjire kweruka bagusi tako ira musubati omubande omenyete no musubati otamanyete sobo ngai otanya ko gendo manya baiso biara na otarasika iso ose isomoke paruchiombe tako genda koriga chicheki chi milioni je mpesa kubatomera sika baiburi bao na bamate baino bagende barue ng'ombe ekero kwarure ng'ombe na ryogo sikuana ki bona kwanyomire lakini onye toraru ng'ombe komete musubati obande nto ikaranze buna bagaka bagusi twetiri chiko naboko koirwe ekoti na abduction ekio moiso na ndekere kyogo kumikerekia tagosaria abana babande abakungu babande onye koigwete kore chinguru nyoma abakungu mpaka batano tako nyomo yomo siko gawo bwate 10 nyoma ya mpaka batano bari bakogokiri oyenere mo buchaibu ya mesanjwa ya mwerere bisieri na nyageita batano nyoma ekiagera onyago sari nyomo yaona na abantu abakungu babande gochigosari kero monyaruke yo gochigosaria no mukungu onyarebe tagosaria abakungu babande nyoma ne nyomo nesko na kiki ndabatebi mbiyamano sana munyabitumba so wanja gukwana na Nsoko TV na ningagiye ne kiturako na bogotu abasemi biyamano mwancho muri mna kwanya ariko baguko iwani go tugenda ko batukorigeria nyomo boigonto beto gocha korigeria ngaki nyomo yo mugusi boige nyangi na kiara okoru nyomba ki omugusi abwente ko nyoma koru yitwenda boyo korigeria na ki okwaroki wakware gokorwa oigarande weekend wani hapa ya Manga Museum yurense yo Monyage Tumbe Church Nyakundi oyubo igore ase Monyage Tinge Heritage Literanyarike Stephen Embunde yana Nsoko TV wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde wabokire wanjani wabokire Eye Nsoko TV oboroso bumugusi Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena gakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi obachire nkuma ase Chigosori au chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ogoika chingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi ijyabanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Nsoko TV